ba sarömi. Hana wa tobali fahuhuosa wabidi safo? Ba hana wa sumange na falukha wame'e afo ba danö Niha? Tema samuza luo samuza ma'ökhö, tumbu darua nono matua. Ha sambua ngaluo, ba ha sambua ginötö wa'atumbura. Ba fabö'ö i mbanuara. Sambua si tumbu raya, ba mboto mazingö Lawindra, ya'ia zotöi Göndru Sawai Ana'a. Ba sambua si tumbu yöu, ba mboto niha yöu si hönö, ya'ia zotöi Latitia Serömi. Tenga ha bawa wa'atumbu khöra zi faudu. Tenga ha bawa wa'atumbu khöra zendronga. Numalö sa ba kala-kala, numalö sa ba gamuata, no fagölö-gölö manö. Awai nifateuga'ö ira si darua andre. Andrö dania muwalinga zi faero ira ba gafuriata. Tola manö ilungu samaigi, muwalinga Göndru, ba tenga sa ya'ia. Muwalinga Latitia, ba tenga sa ya'ia. Me no faoma egebua ira, faoma tumbu ba dödöra wamalukhaisi awöra. Hana, faoma larongo-rongo duria nawöra, he fa'asökhi nga'eu, he fa'abölö döla, he fa'atarö gera'era, irugi wa'asökhi gamuata. Faoma lamane-mane dödöra, "Möido sa wamalukhaisi ya'ia. Lö u'ila na sindruhu manö nidunö-dunö niha andrö. Ba na faya." Andrö faoma lafa'anö ira we'amöi mamalukhaisi awöra. Tenga niha sabölö, tenga si mane ya'ita niha si to'ölö. Esai hao wa'esolo dotoa dohora. Esai bulu mbio na dawia mbolo mbalusera. Ba matudufa wa'enau garira. Ba no manaröba uli zolowö ira. Samuza luo samuza inötö, tema mowalukha mowazuzu. Heza mowalukha mowazuzu? Ya'ia si yaŵa ba mboto mbawa Botu Hiling. Faoma lamane khö nawöra, "Haniha ndra'ugö le? Heza möi'ö?" Faoma göi lamane, "Göndru ndra'o," imane si samösa. "Latitia ndra'o," imane si samösa. Faoma zui lamane khö nawöra, "Möido wolewa bagiu, ba möido mangai högöu." Andrö lö laradu. Faoma mowatele. Awai niŵa'ö barö watele sara. Tema mowazuzu nikhu dohora. Oida, tema sa no fahalö. Faoma lö faefa. Maoso ira, latiboto dohora ba danö. La'angalia gari. Faoma zui la'areu khö nawöra da'ö. Awai niŵa'ö zui, no mowazuzu mbawa garira. No sa fahalö, lö faefa. Latiboto ba danö da'ö. Afuriata sa'ae, hatö baluse zi so ba dangara. Faoma zui lalobigö khö nawöra da'ö. Tenga zi faoma onekhe, tenga zi faoma silatao. No mowazuzu mbalusera. Oida, no sa fahalö. Faoma maoso ira, latiboto ba danö da'ö. Afuriata sa'ae, faoma erege dödöra. Faoma mudadao ira. Imane Göndru Sawai Ana'a, "Hadia na si gabe-kabemö Latitia?" Imane Latitia Serömi, "Hatö fino andre zi toröi." Imane Latitia Serömi, "Ba hadia göi na si gabe-kabemö?" Imane Göndru Sawai Ana'a, "Hatö tawuo andre zi toröi." Faoma lamane khö nawöra, "Faoma tanganga afoda, lö guna wa'urusa, lö guna wabagosa. Faoma erege dödöda." Gasa-gasa wanganga afora, atoru tou wino khö Latitia. Motalinga, manöi ba mowua. Si manö göi, atoru tou dawuo khö Göndru, Mongenge manö ba mobulu. Lateu mino. Adik kanan. Ba lakete dawuo. Faoma lamane khö nawöra. Akhe ta'ohe dawuo ba fino andre. Tabali'ö ia sinaoda ba mbanuada. Me no faoma fabidi afo ita, faoma fahuwu ita mangawuli. Tamane ba mbanuada, fabidisa afo khöda dandra wahuwusa. Ba afo khöda zumange na falukha. Si manö manö-manögu, ba u'owai ita fefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu!